kan haya ke hat nangli Modi alam ningje Yogi alam nang than na hok ta Rahul Gandhi amen taramri Delhi pen ke bang nangli chitong ka es ke bang ma Rahul Gandhi ko mat lo la pen arju tha nangli equality alam se ningje bom mat Rahul Gandhi lo arju ik tha nangli akar ju ke Rahul Gandhi alam pipo se ningje jeden lapu an met lo ma pine dolang equality alam ningje amat BJP aphan nangli target wrong non se ningkan phobet lang ningkan trokep Congress thang thake claim nangli theklong le nangli ethe bakta ningje je pima ka ningje la Yogi la pen Modi aphan nangli nang arju dunde de nangli ning sinang chibi dunde de Lal Bahadur Shastri Kresir ke pra flisi pirthe banglo Mughal Sarai along si pirthe ache Kresir ke pra phoke pra hini railway minister manlo la pen ephong rail ching koilo anke alang pulo nilichi udet po surihini ra kripli bangbe aprang alamat ide surihini ra kripli bangbe aprang mate surihini ra kripli bang det alam suri kripli bang det ka cheplang thu lale Mughal Sarai station amen lar det si Din Dayal Upadhyay amen irdet ton ge nangli nang than tha laso addet a sarkar phantong karju nang jilo mate Nehru aphanlo nangli nang thanik det not than bom lo aprang pen tha che than bom nangli phantang than lo arju tha lake sambit patra karju a style son lo lake pipot ma la phan chini tha nangli lale nangli ne phan kaning kangtung alam theke lale surihini ra krepli alam the akar jusi rimbo masap ma thachpa ningding chetha nining chethelo nangli long android phone do pinier ni 4G ake chatta Jio pilet let dat lo anke la phanangli ingpunon anke nangli damra damtang surhini ra krepli alamo lang damnon lale nili Modi aphan ethebak arju ethebakta Modi aphan arju je kopi akar juma kedo ake hai Dr. Manmohan Singh aphan la hello ilitum arpulo dead amonet pulote being a citizen of this country it is our responsibility to ask the question to the power lale induk wok aphan ke maduta karjubi thek kangduk wok aphan karjule kupilo jakong long kang ni tungphan la phan le arjunon nangle ningje bong Rahul Gandhi pu porlo Rahul Gandhi phan alang data prime minister pilo lang mo prime minister cheplang etlo pulo tangte Rahul Gandhi aphan da arjupo pia ke sungdo nili lamthe tokra bi ignon Rahul Gandhi prime minister cheplang lote lapen Rahul Gandhi pini pialam the singjema lapen jong se amena lam the pachun che pulote son thot akang tang pen se Rahul Gandhi phan arjupo nangli phanang than iglo lale laso abidi phan chini dam tha lale amena ke chok chele ha hem dung raya phan se koidam nangli nang than tha det arlo pisi cheplang bom ala bangso aphan Pakistan amen se humdam oh lage pilo Pakistan pen chedani polote Pakistan pen hai America Britain China atom pen chedan desi ha Pakistan pen se ka chedani laphanang le chiniam tha chini lor se lapuson ka chepate si chiripo video game mobile long bathu thubo video game long koson se cheplang cricket ka pathu monit atum mena ning ke hang si player chongwai long mena ning hang si team chongwai nang po lase komat se ka pathu mal lase highway lo kaita tet along lasi dambom lo Sarkar long lakang niatum amena ning ke hang pen si opposition asong ribom nili ke opposition kali la pen opposition along klam long ta sundor ning tungte bon sita la opposition asai le halaso asai jong si sarkar claim pila opposition claim opposition asai ke akar ju ki bidun sarkar asai ke thak non hello lale opposition atum ke ake thak nang pinon sarkar ring jethu nang arju thurong la hello ma pima congress ke claim Congress mena chinghor lo Congress ke dolo Rahul Gandhi ke prime minister kali Manmohan Singh da kali hala lale hala bangso alam the kirung ake hai Modi chopang lima puthak la hai tum chopang lima munitum datum phan ang hoi pen terek no ne phan ang hoi long pang ni non nili hedi aki ka tangka wan ikpo wan thek lo la pen pisi puthulang nili kuti hini achukamar amhang pathek po long lo ningje thulo ador pasun po chini lo kadi ingne king phubong prime minister ajan petrol pump alom theklong lote
Lale Jongsi Modi ake hai lale pache thang ahut 3D Modi ji arjan la soncerting boy kedam 3D ning ke hang ke petrol pump atum phan than si la dakta selamoi 3D Prime Minister arjan masap soan ke la so arjan theklong pen Prime Minister nang lang dun bom bu ining chingsa la punat petrol ador ke karlu lok lo alang nang lang dun bom lo pu pache ma thana la so kar ju ma phal arju po than tha alang pisi claim chini ma la so kar ju ke JNU aphan se pikokoti la sokar ju itu ma phan sinang pikokoti la sokar ju nangli ke chingkime la pen mesen sinang karju moni tung chini mane phan pi mampu moni tum nangi pu la ke pisining je ji la ke det ahutur nang than tha la sokar ju ta sarkar je thaneng la le ne phanang arjurong det along home minister do la le pu ari paklem si pinremwer det along home minister do pulote det along aronda do lo det long judiciary ta do Nejong si kopi ne det ka parle na lam ningje pulo tangte ne phanang ne pla hem kang samnang ponon det atangka ke nang lisa phalang no lok rong bang hem kang samnang ki bengali si bodyguard si pon ma pir the jui bare la so akar ju ma phano kar ju po sarkar phanma tidi det along pine ke chok che nat ne dam po hajat ke chok che ta nang lima thano ko na ne che hang jo ne ke klem kli he jong si klem pulo te nang ning nang patheji latum pa pherisi ang hoi kachari popu Muni datum athengno la puson asimbon kapaklang lale muni datum dok kawena ta achat chiplanget komat ne amuni daphan la puson ake koi pinon lale karju apur ki movir det an la so akarju ama sing ton kok an la phan la pu an thernon jong si phere relote hele up det apita phere relote sang tet pinon arju jelote hem kang sam bengnon lahai si dambo ma tidi det along anta nang lening je bom akarju ke modi aphan arju je si Rahul Gandhi phan si arju nei ang hoya long kang netung phan si karju ki bining rongbang lapen chari atu phan arju nang ji lapen madu le ang hoy ing nitame madu aphan ta arju nang lale jok sarkar lale nang li ke jok don alang invited ke wang alang kapa chunji akido nang rideng si do nang ji to jok lo piniar ni online apor download deno a website pen laphan por henon ko an pen sa akarju ake thak pachun lo lake isi akai dama tidi Lale surihini ra krepli huta lason si cheplang surihini ra krehini huta lason lo kreke thomuta lason si cheplang lason si lapudam ren lo tangte lake mi ulam lo di lale non BJP kaning je Congress huta ke boy lo lasi itum ta ke boy phaning thur thelo penap Congress ta na hai pen wang lo te Congress ning je po BJP phan pa hai pen theklong lo bo ke boy tum phan pa jum lo nitum ta ke boy phan pa jum je laso furki mochini lo ti di laso karju ko son si pini rungbom nang ta alang tulong kludun thupo Nat ne anang pali det po halapan alam the chini lo ke di democracy amat si avelo democracy amat si reng relo lapen isila the dong ki sung cheplang laki jot sinang le akar ju ake thak nang pa klar pa nang pipo laso det along isi a party amei phu along lapu an ake hai ke long lo alang lale kaning je ningkan phok kep chari ji who are you chari ji Laso alam the ko na pensiwa laso alam the ko son sening je haima athya lang ning je theklong ahut apor wang lote Congress BJP pupo amena ke chokche nut kapre ka phot thak sibi po Hindu Musalman pupo hamphang ason pache kak sikile khaidat po nephan malo nang parem po kerem angring lote EVM kurwang thu matlo nang kisik ji abang rata tum sisik ji matidi rata tum koman phan makang vai mata party phan makang vai hala tum se ing ho ing ni po lasi kaning je lo Lale nang li phan la puso nang pu chogik po petrol men thang tang ka pele nam sita pula wood ke la phan le jok nang sita la sinang ke than lo la so abidi phan chini dam tha la so posi kaning je dam lale dok kawya ke thak long ta chok posi ning je dun et pulote Rahul Gandhi phanang wood piji la so posi kaning je lo la pen e thelam ne nang li phanang than det po Rahul Gandhi oso aning kalang ma kali la so se chini je matidi lale det a Prime Minister mandet Bonsita Prime Minister ke kapuwe damtang ningkan priang bong pen nep kak lo laphan lason se ili tum matha nangji lapen parliamentary democracy along komat along se arpu ke doma alang phan halaso arpu klem wek naing lale deda munit nili arpu ke la helo lale ang hoy kang nia tum lapu an le nang ther tame nili akar jubi ji hula pa an se kar juji nili phan ake thak nang pipetik suri kardam